Special warta Fajana Laisibu Potha Hale No Ngalamdai Pungmari Makai Tarak Badaida Laisi Mikap Thorak Tuna Masadu Lengai Kari the Soigiga the Kanduna Kupna Senariba Tomtina Uraduna Makokta Tapna Nanta Biduna Hairei Abe Tumbaya Drabo Wering Lengano Puxiam Naye Sik Lawe Punkia Tarage Iche Hoidi Tumba Chankrabo Asi Haiduna Mabukta Haifet Bairubada Masadu Pakatna Hogat Getawi Adubungam Dre Tom Tinna Pakatna Kainang Doriduba Mito Fazana Pango Laisi Mapi Ira Chenduna Angangdi Kaday dino ay nalailis Asi hairaga namdana haugat kitawi Tomtin Laisi ki manakta famtaduna Konsin biduna ngakpidi Laisi na koyeng yengakpada Ure Lembiga ibem zaga ki manakta Ningtina Hazana yomduna Nungay na tumliba Macha anibu Macha du ubadagi Aying baminok ang magaloy na Tomtin da yengjay Tomtin su Noktu na hairei Aigi angang mamanghawi waga haiban hang ponte pakat kibasina Laisina waye makada hepe Tomtin na tapna dauduna Laisi bu hefale Laisi makatarai pakatrade hugalak patapukse ihang-hang amadi nangoy su pakat niye ado nupi-nupa karamba na Ani magnupi, iwani magamta mandi, amuka tronga ta thore. Asi haiduna, tingkata na nok thorai. Tomtin nokpa ki makhol duda, anganga makapai. Laisi, tomtin da nok silai, ibem sahoy su haugalai. Lembi na, kaino na, ngaura bro, ahing sida, anganga loy haure taurise. Laisi na, che, angang do sida pubiro. Tomtin na nok na hairei Itayma usilak kano Aduk thiba ngang du ubadana Itu siya muwan thagidana Lembi na Asuk nung sibi jasibu Thikay na Satho aswayda Sangom semau chalo Tomtin na Thide Mamit ka da ilaw radana Usil mugay Laisi ki manakta Angang du hifali Laisi Angang du yengaga Tomtin da May na yengai Tomtin michi khajalagtuna machagi mamaida nungsina chupi Tomtin na sina papa gi thoi ama sina mama gi thoi Laisi na kaino angang se kapak tore amta chalo ibem chana loire ai khoi oina ikai re taurise ka sida leiruba ikoi na lale taurise Tomtin na iche sisuba ai da thorage Ibem sana hagi taubanin he ahing sida kaida jatki haibano Lembi na jat kharsano ingna chingna ne ngai hakta laisi yumda puthani khanbadane matha sare ahoiba tawdobada ure Tomtin na haiba yare na panghai da hainu dei ma Lembi na ho khange chalo tamogi manakta Tomtin na ngai hakta ngai khoba Ibem chana Laijarasano Tomtin Laisina faina yengakpadu ubada sugatuna khangi Matam mahakti khamba yadana jathiduna Chahumbagi numidangduni Thabak inkhang loiraduna mai ta thoktuna mathakta ga khalai Thongdu hangdoktuna changai Thongdu phajana lonsili Laisina Bem Animak tungkraba Abes nana Hoy nama Nasaydagi tamosaga lang bada waharamale Nang sutum na batawro Inamadi Tumadabane Tomtin na Hoy do sida bubiro ay gatumage Laisi na Kutumlak tumduga Ang hangga mong nanti amdana Tomtin na Abe Abes nana Headphone tu na kai lai gre
이 따라ꯛꯇꯣ래 암때 멘실ꯍꯧ게 ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯩꯐꯥ ꯁꯥꯅꯣ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯍꯔꯦ ꯍꯣ ꯍꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯕꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯗꯣ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯨꯆꯨꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯖꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯎꯀꯣ ꯐꯅꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯁꯤꯛꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯏꯇꯨꯁꯦ ꯋꯥꯊꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯝ ꯑꯕꯦꯝ ꯅꯥꯎ ꯇꯨꯝꯃꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯟꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯆꯥꯆꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯄꯥꯅ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯆꯥꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯣꯀꯣ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯩꯇꯩꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯂꯣꯌꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯕꯦꯝ ꯇꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯔꯝꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯅꯝꯃꯒ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯣꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯍꯣꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯏꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛꯈꯩ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯁꯤꯛꯇꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗꯧꯅ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯣꯈꯥ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯩ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯗꯧꯅ ꯑꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯅ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯃꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯥꯕꯛ ꯁꯥꯕꯛ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯇꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯅꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯨꯔꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯃꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯤꯁꯦ ꯊꯦꯝꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ
ꯁꯦꯝꯃꯕꯅꯦ ꯁꯤꯊꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯔꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯇꯦꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯤꯒꯠꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯍꯤꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯏꯌꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯕꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯣ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤꯅ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯗꯣꯔꯦꯕ ꯕꯦꯝ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯏꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯐꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯕꯦꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯅꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯆꯅꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯦꯛꯑꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯂꯩꯊꯠꯂꯤ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯥꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯔꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒꯅꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯆꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤ ꯃꯁꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯜꯂꯤꯕ ꯍꯔꯦ ꯍꯔꯦ ꯍꯣ ꯍꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯅꯦ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯀꯁꯤ ꯀꯣꯠꯈꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯝꯅꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯅꯨꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯁꯤꯔꯅ ꯇꯧꯕ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯔꯦ ꯑꯕꯦ ꯅꯣꯡꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯝꯖꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯉꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯊꯟꯇ ꯉꯝꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯗꯕꯒ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯊꯦꯝꯃꯦ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯅꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯅꯟꯗꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯐꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤ 5-6 ꯂꯩꯈꯤꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯅꯕꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯗꯧꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯃꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯡ 7:49 ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯕꯦꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯄꯨꯡꯁꯦ 8 ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯕꯦꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯐꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯦ ꯀꯩ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯇꯨꯝꯊꯕꯩꯅꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ
Tamocha, haugalu thenge, tabro. Tom Thin na, abe, ngayak ka tumkhiye ba? Haugalu haiba, pung tare. Adu kay doroge. Noyok ta horo, tumgera haugat gera. Asi haiduna, laisi, bathroom da changkre. Abes nasu, makade kumkre. Tom Thin di, thoigi manak ta changduna, amuk tumthari. Tombi na, Bam, haugala bro. Kay dore, nanamadi, masangam dre hai bro. Angang ngayam tau bro. Abes na, tau de, nachanupa kumhayeng badane ahing tumdre. Pung mari adai tumtharuba, aduine. Namadi, makat panalo heurabani. Amma mu haudo. Mapana, thoi pambadu uraduna, amu haidai. Ninegi thoi, na chega na bagagi kumhaida, nine dine ahing tumdre do. Mapana, namay namit ka tathoro. Abes nana, angang ngayak nang lang na ba sida ba? Laisi, loiraduna thoglai. Chandol Thin ba loire. Tom Thin, tumduna laibadu uraduna, bota lairidu, makum hangladuna. Mamaida, sing khara chai shinki. Tom Thin, khangprai khangna, mamitu pangthorai. Mamaidu, makut aniduna, nanthokduna hairai. Abe, nang kay dore haibano? Che hoi lo chat pa thengani. Nang khangbiri ba, angang ngai tharage. Wathi am tawibo, tay hoi na nungai roi haibane. Hoi, chathok simangai, itu na hairagabu. Kadai de kahalaman nafsige na khanbadane, yang waramani nang. Yam khange na, chapu kholoso, ai kumabang amaroi. Laisi, chakhum da changai. Lembi na, Abiam, angang haugadri bro. Laisi na, hoi che, ai tau silauge. Loire, thoi da ngayhak lai minaro, ren wai cha dau ni na, che taurage. Laisi, tholak ba haure, thongjin mayada, chap lepi. Lembi na, kay daure abiam. Tamocha ki cha hairak bane, ai di kau thok lui ne. Iche sembirage lao, bibiramo. Laisi, cha du puduna thoglai. Laisi tholak pa ubada, tombi na hairai. Hai abiam, sangom ta semo, ningayam taure. Laisi na, hoi ima. Mapa na, Nanau di loisin krabra. Laisi, tapna. Loisin haudriye pabong. Mapana. Matam si theng hayo. Magi ningay malay dabado. Tauno hayo. Laisi na. Hoy pabong. Tombi na. Chango. Laisi, magi kada kakhalagtuna Tom Thin bu yenglai. Laidabaduda bathroom lom dalaktuna kaurai. Tom Thin taraduna kumai. Kaidorage, iruzari. Cha do thamama bane, mabung na sasat loisilo hai bane. Amuk thengni na ngang hau bane. Hoi. Laisi su hatu sangom semduna putharakduna angang du lauduna pithai. Mathakdagi Tom Thin na amuk kaurai. Abe, amta ka khalo, thoi haugalai. Lembi na. Angang do ingon da piramo, philo sin ba yaramaroi. Laisi hobe chen khelai. Abes nana pamduna leirami. Laisi na. Bem leirisidi. Tom Thin na. Hojikta lakpane, ai thoe ko, fajana leiramo. Angang dai sau tawnu ko. Fajana leirisidi, thina laya ponde. Chai khuni di ba. Abes nana. Nangna tawbudi ba. Tom Thin kemta khumamdana thokre. Tamocha, ngai khom ta. Laisi na khanglau laurakpani. Tom Thin na. Noyani chai chani ko. Asi hairamduna chenjajat-khre. Laisi na. Narumda lipstick leise haibige tawraga. Irujarini asi phau koktene. Abes nana. Mai chopjani. Aisu yaudori bane. Ha. Adu yoradi ai khangdre, sai dai natre. Khangloi nang, makhada lao. Mayam puna koirang langi. Henry Tampha Guwahati da manau nupigi lohongba yauba chalubani. Tha ahumuk oigani moina ada leiraisi. Abes nana. Kana malino khangdre. Ina mana haiman badagi
Nama, kay thongrage. Tampana, Victoria, ngay tamo yay na tholi ne. Abes na, hazaye. Lembi na. Baba, ima, saksa na batawrase. Tamo, yay ma, lau ko. Abiyam to makok ngauramani, angangan ni duga. Thank you.